بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين. Báiyain, Súratush Shuara, 160 nombor ayat. Allar nam loiyaré, Allah zibá bicí rahámot wala, zibár hañsé ofúranir rahámot ókkol asé, ar Allah híba bicí rahám goróiya yó. Allah híbar nam loiyaré mui forómor. كذبت قوم لوط المرسلين. Ehón Allaye hoódde, Lutor koum, Lutor koume yó rosúlor ki goijjé? Misá banai diyé. Rosúlor misá banai diyé. Rosúlor misá banai diya mani Allaye Lutoré ze resála loiyaré di feçáiye, ze resálot loi di feçáiye, hé resálotor misá banai diya. Ín hoótte, إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. Ze woktór mazé e koum híbar bái Lute koumoré hoódde ki, nizor koumoré hoódde, ألا تتقون. Tuáñrattú ki óiye? Tuáñra tokowa kiyá nogorór? Tokowa mani Rosúle ze resála loiyaré aiccé, Allaró resálot, Allaró ayat, Allaye zendilla hókum goijjé, Allar hókum hínor uore iman aníyaré amole soaléh gorá, Allar hotá mani maniyaré sola. Lute aiyaré nizor koumoré ki hoór? ألا تتقون. Tuáñrattú ki óiye? Tuáñra tokowa kiyá nogorór? إني لكم رسول أمين. Mui tuáñrálla eggúa amanotdar rosúl. فاتقوا الله وأطيعون. Tuáñra Allah, hé hotalla, Allalla tuáñra tokowa goró, Allar hotá mano, ar Allalla tokowa goró, فاتقوا الله وأطيعوني, mor etaat goró. Tóile وأطيعوني mani, mor etaat goró mani, híbattú kessú hotá asé dé né? Ó báiyain, Allaró torfottún aiyaré híbaye koumoré ze resála toblig gorér, e resálot híbar mazé mor etaat goró, en hoóddiya. وما أسألكم عليه من أجر. Aró ki hoór? Allaró rosúle aró ki hoór? Mui tuáñrattún honó ujorotor súal nogorómor. Tuáñrattú honó mui thiañ fuicá nomagómor, hána nomagómor. Mui ze eggúa tuáñrár hañsé Allaró resálar toblig gorómor, bolaag gorómor, tuáñrár hañsé foóñsai domor. Yíanor mazé mui tuáñrattún honó thiañ fuicá nomagómor, ujorot nomagómor. إن أجري إلا على رب العالمين. Mor ujorot Robbul Alaminor uore, tamam jahanor zibá Rob asé, ibár uore mor ujorot, more Allah híbaye dibou. Ó báiyain, rosúl ókkole kiyór dawot diyé, ar rosúl ókkole dawot dito zaiyaré koum loiyaré hondilla hotábattára goijjé, hondilla dhíl goijjé, Allar ayatottú buzílo báiyain. أتأتون الذكران من العالمين. Ehón Lute nizor koumoré hoódde ki, ki tuáñra jahanwala ókkolor bútottún tuáñra morotfuaindór hañsé aiyaré cáhawotoré fura goródde? وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم. Ar tuáñra, tuáñrar Robe tuáñrar zur banaiyóre, tuáñrar zur banaiyóre ze mohluk, tuáñrar azuwaj ókkolor bútottún ze mohluk banai diyé, yáni maiyafuain, iínoré tuáñra cúçi doódde. بل أنتم قوم عادون. No, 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 bolke tuáñra endilla hodún koum, tuáñra hód tejawuz goróiya koum. Tuáñra hód tejawuz goróiya koum. Eén hoóiyaré Lute nizor koumoré zettót mazé dawot diyé, koume ki juab der? قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. Koume juab dedde ki hoór? Ai Lut, tui ze hodún hotá hoóra, iínottún zodi rukí nozor goi de óile, zorur bizorur añára toré fattór mariyar bútottu boniyum, toré fattór mariyum, yáni. قال إني لعملكم من القالين. Ehón Allar Rosule ki hoór? Tuáñra ze hodún amol ókkol gorór, bura amol, mui tuáñrar bura amol iínottún mui bicí naraz. Bicí, bicí narazigir mazé. رب نجني وأهلي مما يعملون. Allar hañsé foriyad gorér. Ó mor Rob, moré adde mor ahaloré nejat do, basai lo, مما يعملون, itará ze kissú, ze hodún amol ókkol gorér, bura amol ókkol gorér, itarár bura amol iínottún moré adde mor ahaloré tuñí basai lo. Allaye ki hoór? فنجيناه وأهله أجمعين. Allaye hoódde, aññí híbaré nejat diyí ar híbar ahaloré yó, híbaré óiti, híbar ahaloré óiti beggúnoré e nejat di félaiyí, basai loiyí azabottún. إلا عجوزا في الغابرين. Illa, mogor uggúa burá maiyafua, ze burá maiyafua uá azab foiyar bútottu boni giyé goi. ثم دمرنا الآخرين. Fitin, Allaye hoódde, dusára koum ziín accíl, akhirin, e dusára koum iínoré beggúnoré Allaye hoódde aññí dommer gorí félaiyí, yáni azab diyaré hótom gorí félaiyí. Ar azab hondilla gorí ki azab diyé dé yíano Allaye hoór, وأمطرنا عليهم مطرا، وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. Allaye hoódde aññí hítarar uore uggúa zór diyí, endilla uggúa zór diyí dé, ze zitaráre enzar diya giyé, Rosule aiyaré húciyari diyé, Allar Rosule aiyaré hítararé húciyari diya giyé, tará e húciyari diya giyé dé e koum iínor uore ze uggúa zór diya giyé, ibá hoóde bicí bura zór. إن في ذلك لآية. Ehón góthona yián boyan goríyaré Allaye tamam jáhanor manúic ókkoloré hoódde. Allaye ki hoór? Hámaha e koume Lutor mamela yiánor mazé, Allaye e koum iínoré hálak goijjé dé yiánor mazé ayat asé, nicáni asé, alamot asé. Ó báiyain, e koume Lutor e bura amol yián aijja añára gorídde óile añáráre yó Allaye hálak gorí félaibó. Ó báiyain, kiyamot foijjonto aibó de manúic ókkololla Allaye iín boyan gorédde kiyólla, taki iínottún ibrot hásil goríbolla. وما كان أكثرهم مؤمنين. Allaye hoódde itarár akser manúic, bec manúic, itará muúmen no accíl. Tóile báiyain, foittí ekkán kósos Allaye boyan gorédde iínor mazé akser manúic, akser manúic, bec manúic muúmen no. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Hámaha tuáñr Rob óiye de, íba bicí zobordos golbawala, ar bicí ador goróiya. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. Ehón Allaye hoódde ashábul aikawala, zongolwala, zazzolwala, ashábul aikawala, itará yó ki goijjé? Rosúlore misá banai diyé. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. Só báiyain, fottí rosúle aiyáre, ألا تتقون, fottí rosúle aiyáre tuáñrattú ki óiye, tuáñra tokwa kiyá nogorór, hotá yían hoódde. Zettót mazé ashábul aikawala, itarar hañsé Cuáibe aiyáre hoódde ki tuáñra tokwa kiyá nogorór? إني لكم رسول أمين. Mui tuáñrálla eggúa amanotdar rosúl. فاتقوا الله وأطيعون. Hé hotálla tuáñra Allalla tokwa goró, Allar hotá maniyáre soló. وأطيعوني, mor etaat goró. Allalla tokwa goró, mor etaat goró. وما أسألكم عليه من أجر. Aró ki hoór, mui Allar hotá tuáñrar hañsé toblig goromodde, bolaag goromodde, yíanor mazé mui tuáñrattún honó ujorotor súal nogorómor. More kessú thiañ fucá do, more kessú ujorot do, mui tuáñrattún honó ujorot nomagomor, kessú mal do, mal nomagomor. إن أجري إلا على رب العالمين. Mor ujorot, mor ujorot Robbul Alaminor uore, tamam jahanor ziba Rob asé, ibar uore more Allah híbaye dibo de. أوفوا الكيل، أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. Ó báiyain, guñça uggúa rosúlore di feçádde, rosúlore kiyólla di feçádde, onorá soó. Ó báiyain, Surotu Húdor mazé yó Allah subhanahu wa taala e Cuáibor gótona, Cuáibor kosos yíanore Allaye de asé lamba goríyare zikir goijjé. Allah subhanahu wa taala yían mazé muktosor goríyare Allaye hoór, ki hoór? أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. Cuáibe aiyáre koumoré hoódde ki, tuáñra cérire fura fura goríyare do. ولا تكونوا من المخسرين. Hom doiyar bútottu noboinno, hom noiddo. Fura fura goríyare, borabor goríyare mafiyare, borabor goríyare fura fura gorí do. وزنوا بالقسطاس المستقيم. Ar tuáñra wozon goríba de ki loi? Tuáñrar zekkán céri hoileyó hoó, falda hoileyó hoó, zekkán mizan asé, e mizan híyan, boraboijja zekkán mustakim mizan asé, yían loiyare tuáñra ki goró? Wozon goró, mafó. ولا تبخسوا الناس أشياءهم. Ar manúic ókkolor cisore hom noiddo. Ó báiyain, e ham iín noni añárar bútore asé dé, añára musolman namor koumor bútore noni ham iín asé dé. Allaye mustokil uggúa rosúl di feçáiyare, uggúa rosúl di feçáiyare mafzufore thík gorédde. Ó báiyain, ki hoór aró? ولا تبخسوا الناس أشياءهم. Manúic ókkolor cis ókkolore tuáñra hom goríyare noiddo. ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Zominor mazé manúic ókkolor cisore hom di, mafzufor mazé hom di, tuáñra zominor mazé fosadore nofélaiyó. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. Ar endilla uggúa zaatolla tokwa goró, zibáye خلقكم tuáñrare banaiyé, والجبلة الأولين, ar tuáñrar ar agor agor mohluk ókkolore yó Allah híbaye banaiyé dé. Héen uggúa Allah, héen uggúa zaatolla bóliyore tuáñra tokwa goró. قالوا, koume ki juab der? Koumor juab fúno báiyain. Koume juab dedde, قالوا إنما أنت من المسحرين. Koume hoódde ki, ekmattoro tuñí óila de jadu gorá giyé de manúic, uggúa jadu goijjá manúic. Só báiyain, Rosúle aiyaré Allar resalotor dawot der, koume hoódde ki juabor mazé, tuñí uggúa séher gorá giyé de, jadu gorá giyé de héndilla uggúa manúic. وما أنت إلا بشر مثلنا. Aró ki hoór? Tuñí hoóde kessú noó, mogor añárar dóilla uggúa, añárar mesal uggúa manúic. Añára zendilla manúic, tuñí uggúa manúic, uggúa bocór. وإن نظنك لمن الكاذبين. Añára hoóde tuáñre guman gorídde, tuñí uggúa misá maincór bútottun. Tuñí iín misá hotá hoódde iín beggúlun. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. Tuñí zodi hañsá ódde óile, sácca ódde óile, tóile asmanor thukuçá ókkol añárar uore félo. قال ربي أعلم بما تعملون. Ehón Rosúle ki juab der? Rosúle juab dedde, قال ربي أعلم بما تعملون. Mor Robe bicí bála gorí yar zane tuáñra ziínor amol ókkol gorór, ze amol ókkol gorór, iín mor Robe bicí bála gorí yar zane. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة. Ehón zettór mazé e Rosúlor resalotoré misá banai diyé, فأخذهم, Allaye hítararé dóri félaiyé, عذاب يوم الظلة. Uggúa endilla ekkán azab, endilla ekkán dinor azab, ze din hítarar uottún sábar moto, sábar moto óiyaré, dullar moto, sábar moto óiyaré aiccé azab híyan hítarar uore. Héndilla ekkán dinor azabe aiyaré, e koum iínoré, Cuaibor koumoré de asé dóri félaiyé. إنه كان عذاب يوم عظيم. Hámaha, yián ekkán bicí dhoóñr azabor din accíl hítarar uore. إن في ذلك لآية. Ehón Allaye duniyair tamam manúic ókkolóre, kiyamot foijjonto aibó de manúic ókkolóre Allaye hoódde ki, ehón añára así, añáráre hoór. Allaye hoódde e góthona yiánor mazé, Cuaibor koumor hálot yiánor mazé, Cuaibe Allar torfottún ze resalot loiyar aiccé, e resalotoré misá banai diyé de, hé hotálla Allaye koum híinoré ki gorí félaiyé? Hálak gorí félaiyé. Tóile Allaye hoódde ki yiánor mazé ki asé? Ayat asé, alamot asé, nicáni asé. وما كان أكثرهم مؤمنين. Itarar akser manúic, bec manúic mumen no accíl. Tóile báiyain, hár zomanar mazé bec manúic mumen no. Tóile añára ehónor zomanar mazé bec manúic mumen. Hé hotálla Allaye hoódde, وإن تطع أكثر من في الأرض، وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Tuñí zodi zominor mazé akser manúic, bec maincór zodi etaat goródde óile, tuáñre ki gorí félaibo? Allar rasta, Allar kitab ibáttun, Qurán ibáttun gumra gorí félaibo. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Hámaha tuáñr Rob óiye de Allah íba bicí zobordos golbawala, Allah íba óiye de tamam kayenator uore híba óiye de galeb. Allar hotá no manódde óile e endilla goríyaré hálak gorí felaibóu diya. Allah híbaye endilla goríyaré hálak gorí fare diya. Allah híba óilde bicí zobordos golbawala, ar bicí rahám goróiya yó, ador goróiya yó. Allaye, Allah híba bicí rahám goróiya de hétolla Allah subhanahu wa taala añáráre mouka diyé, fursa diyé, cómoi diyé, thaim diyé. Ó báiyain, Allar mikká rujú óibolla. Duniyair mazé ehón muktalif kisimor de asé hálot ókkol duniyair mazé añára suké dekír. Fottí zaga zaga ki hálot ókkol soledde. Allaye muktalif kisimor andazor mazé azab ókkol lamai der. Ó báiyain, añára jinis iín saiyaré zodi añára zodi ibrot hásil nogorídde óile, ó báiyain, Allaye toó añáráre rahám gorér, Allaye añáráre cómoi diyé, Allaye añáráre rahám goróiya de hétolla, Allaye añáráre rahám goríyaré thaim diyé de, cómoi diyé de, take añára Allar kitabor mikká rujú óibolla, Allar kitab ibáre háles gorí loibolla, Allar kitab ibár mikká enaba goríbolla. Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí loi, nizor kolbor mazé ze hórabi ókkol asé, ar añárar somajor mazé ze hórabi ókkol asé, iínoré eslah goríbolla Allaye añáráre toufik douk, ar Allar hotá iín koumor hañsé toblig goríbolla, bolag goríbolla Allah subhanahu wa taala añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.